voiture dans cette zone du paddock qui sert donc de stationnement magique pour ceux et celles qui ne prennent pas refuge serrer les roues en marche jusqu'à demain avec le fusil de rail. On est approché d'une Lamborghini d'un très joli hiver, ça change un peu mais c'est aussi très très bien. Voilà pour l'une de ces voitures à voir en ce moment dans le paddock. Monsieur Axel Laportier, bonjour, j'imagine que c'est la vôtre. Oui, tout à fait. Et votre nom, c'est moi Nicolas. Vous venez d'où, Nicolas? Et là, je suis resté. Qu'est-ce que c'est que cette voiture? C'est une Lamborghini, vous allez me dire, d'accord? 4 minutes avant le départ de 16h. 4 minutes. Alors, c'est vous qui Nicolas. Génial. Ouais, super. La couleur,